Gagauziya serbest güreşi çempionatı geçti Kıpçak küüyündä. Onda pay aldı güreşçilär bütün avtonomiyadan, 2009-cu yaştan hem taa küçük. Yıl-yıldan taa çok uşaklar havezlän geler güreşä. Yarışmaklarda pay aldı 150 güreşçidän zeedä. Güreşlär geçtilär 13 aarlık kategoriyasında. Hepsi güreşçilär gösterdilär kendilerini üüsek uurda. Вольной борьбой у нас в Гагаузии занимается около 800 человек. Bizdä Gagauziyada 800 kişiyä kadar çocuk güreşlän zanaatlanêr. İşleer 26 trener. Onuştan biz yapêrız çempionatı etaplara görä. Büün Kıpçak küüyündä, taa Kongazda yaptık, olacek Komrat kasabasında da. И вот проводим. Вот сегодня очередное мероприятие. Прошлые соревнования у нас были в Конгазе, это в Копчаке, U18 будет в Комрате. Yarışmakların davacısı Mihail Molla çizgiledi, ani bu çempionat yardım edecek bulmaa en kaavi, en talantlı güreşçileri. Onnar ötää dooru hazırlanaceklar Moldovanın serbest güreşmeklerinä. Biz bunu yarışı yapêrız, ani aramaa, bulmaa hem ii yıkışçıları, angıları soracan güreşeceklär Moldovanın çempionatında. Büünkü gün bu çempionat Gagauziya yapılêr возраст 2009, hem dä taa küçük yaştan uşaklara. Hepsi весовой kategoriyalar yapılı. Bekleriz, büün uşaklar göstersinnär samıy ii güreşi, angıları biz soracan ötää dooru gösterecez onnarı çempionat Moldovaya. Genç güreşçilär saklamadılar, ani biraz sıkılardılar, ama bakmadan buna genä havezlän pay aldılar yarışmaklarda. Uşaklar seviner, ani onnarda var kolaylık güreşmää, güreştä kendi ii taraflarını göstermää. Я волновался вначале, как... Çeketmedän bän biraz sıkıldıydım, ama ilk hem ikinci güreştä üsteledim. Şindi üçüncü er için güreşecäm, isteerim taramaa. Geldim umutlan, ani ilk eri alacam, ama olmadı. Bakmadan buna, üçüncü er için dä pek sevinerim. Думаю, что выиграю и возьму третье место. Я настроился на победу. Umutlandıydım ilk eri almaa, ama ilk güreşi tarattım. Şindi üçüncü er için güreşecäm, sayêrım, ani var nicä üsteleyim. Güreşä geldi Gagauziyanın hem Moldovanın kaavi güreşçileri. Onnar kendi nasaatlan danıştılar uşaklara. Musaafirlär nışannadılar, ani çempionat geçti üüsek uurda. Dua ederim, ani olsun çocuklarda saalık, olsunnar şeremet, işlesinnär hem dä kaldırsınnar Gagauziyanın adını sportlan. Burada güreşerlär küçük uşaklar, ani 12-13 yaşında. Tim bu, kimi burada güreşecek islää, sora alacez onnarı, готовиться olaceklar на чемпионат Республики Молдова. Kıpçak sport şkolasının başı İvan Trandafil seviner, ani Gagauziya serbest güreşmesi çempionatı Kıpçakta geçer. Для нас большая честь принимать Pek sevineriz, ani kablederiz bizim güreşçilerimizi, musaafirleri bizim sport şkolamızda. Büün yarışmaklarda pay alêrlar 150 kişiyä kadar. Sayêrım, ani bu pek önemli bir iş. Это очень хороший и солидный уровень. И все сильнейшие борцы этой возрастной категории у нас присутствуют на этом чемпионате. Hepsi güreşçilerä, kim aldı eri, verildi gramota, medali hem para baaşışları. Oleg Dulogla, Leonid Arpanos, GRT Haberlär.